Adi ako ha MacArthur Park. General Douglas MacArthur Park, dinhi kanda ha Palo, Leyte. May-ada ako ipapakita iyo. Charan! Usa tiya iya nga flagpole kay gagamiton iton hiya hiton yana nga October 20 hiton anniversary. Ada ha butnga amo ito kanan Philippines flag. Yan. Amo ito view hiton MacArthur. Kadto nga side, kuan siya, barbecuean. Yan. Kadto kon makadto ka downtown. Makadi kita kan Lolo MacArthur. At last, nakadating din ang lola. For how many months na waray ako kadikadi. Gusto ko ipakita iyo view. Actually, guys, sige darudalugdog. Sana diri umuran, kay ba, magsoshow kita kan Lolo MacArthur. Man, harani na kan Lolo MacArthur. Ito. Kadi na kita, guys. Hello, Lolo MacArthur. Kumusta ka? Ini liwat ini dinhi nga side, may ipapakita. Kano mga fountain niya dinhi, mga alas 6 abre ini niya. Yan, iba-iba nga color. Harani na, guys, adi na kita kan Lolo MacArthur. Papakita iyo. Ito niya proclamation nga nag-stepping down niya dinhi ha Candahug, Palo, Leyte. Charan! Yan, iya proclamation. Yan, makakabasa kamo kan Lolo MacArthur. Adi pa. Kan General Douglas MacArthur Proclamation. Makakabasa kamo. Gusto ko ipakita ini gihapon tikadto may international, especially America. Makakabasa ini hira. Makaka-relate ini hira. Yan. Tapos ini niya dinhi, amo ini niya dinhi. Pagkat gintamaka ni MacArthur nga kumanhi nga. May-ada ko ipapakita iyo nga iya gintamakan kon talaga. Pero, ini talaga iya. Tumamak dinhi ha Candahug, Palo, Leyte. Man, charan. Kita kamo ito. Amo ito tamak niya. Kumanhi talaga iya. It symbolize nga tumamak niya dinhi ha during World War II. Iya an naka-survive ha aton mga American people. Yan. I hope you enjoy. Charan! Yeah. Dinhi na kan MacArthur. Damo tagpapa-picture, guys. Dinhi na kita. At last, adi na ako, nakapasyada na ako kan Lolo MacArthur. Charan! Di ba? Hi, Lolo MacArthur. Kumusta ka? At last, adi na kita kan Lolo MacArthur. Hi, Lolo! Ano, bakit nakaganyan ka? Naka-post ka? Gusto ko ipakita iyo pat view. Yan. Damo tagpapa-picture. Ang mga side. Kaya dilibat ko. Yan. Pagbasa. Paglunsad ng Leyte. Yan. Adi na sa liwat. Yan. Amo ini it MacArthur Park Memorial. Actually, yana nga October 20, anniversary of Leyte Gulf landing, pag-survive ni Lolo MacArthur. Yan, Lolo, hi! Yan. So, may guard nganhi nga nagbabantay. Ito man. Hi, guard. Damo nga dinhi ta mamasyada. Yan, may forum. Didi mga ice buko, napalit ng family. Yan, guys. Mga saysayan it dagat. Yan, super beautiful nganhi it am nature. Mga trees, mga plants. Yan. A big trees, mga talisay. Di ba? So beautiful here. And kita, lubi-lubi. Yan, guys. Para nga dahit gusto mamasyada ngadto ha gawas. Yeah, you should come. You can Google it and General Douglas MacArthur, Leyte, Philippines. So, makikita ito niyo. I-search la. Charan! May-ada ko papakita pa iyo. Ayan. Ito hiya tikadto ito San Jose. Tide embankment iti. Ngan may-ada pa ngadi nga side liwat. Tara! Makadto-kadto nga. May-ada ngadto restaurant didto, Oriental Hotel. May-ada ngadto restaurant gihapon. Gusto niyo mag-chicken, gusto niyo kumaon. Ngadi, ngadi na, diri kita ha dagat. Tara! Guys, mausay nganhi, oho, damo hin water lily. Yan, ngan maupay yana it akon pagkadi kay diri na, di na uran. Charan! Dagat. Mausay dagat dito, guys. Linaw-linaw nga may water lily. Yan. Tikadto ito San Jose. Ano kan siring, pakadto kan MacArthur. Di side. Mausay water lily hiya. Malinaw it dagat. Yan. Tapos dito, mga mag-uyab, ayan. Di-date ngadi. Pagkadanon it iyo family, it iyo mga relatives, it iyo friends, pwede niyo kadion. Yan. Mahusay, di ba? Adto hi Lolo MacArthur ha back. Yan. Welcome to General Douglas Memorial MacArthur Park, Candahug, Palo, Leyte! Yan. At least I am here now. So beautiful. Yan. So guys, ano pa it iyo ginhuhulat? Pasyada kamo ngadi kan Lolo MacArthur. See you again. Mwah!